No nii, Akta on tagasi ja seekord ei ole mitte kedagi. Ühesõnaga, Akta protestide selline minu järelkaja või aastapäeva tähelepanek on see, et uus Euroopa Liidu autoriõiguste direktiiv on palju ahnem kui Akta. Ja ilmselt mõjutab päris kõvasti seda, et millist sisu ja mida inimesed saavad interneti üldse üles panna. Ja see tahes tahtmata mõjutab väga tugevalt kultuuriloomet. Paraku seekord Akta tuleb rüütatuna sellisesse meediaplaani, mis tagab selle, et juhul kui ma olen selle vastu, siis mind sõimatakse Google'i tallalakkujaks. Ja ühtlasi siis, ma ei tea, kas see on lingimaks või lihtsalt mingisugune Euroopa Liidu suurem laiem meediaplaan, ehk siis mul on tunne, et ühtlasi on telgi tagustas räägitud ära kõik võimalikud ajakirjandusväljaanded, et autoriõiguste korraldamine ja see Euroopa Liidust tõesti üüratult mõju oma seadus, tegelikult mingisugust meediakajastust ega sellist põnevat meediakajastust ei leia. Põnev seis on. Ja ma arvan, et see asi läheb hullemaks enne, kui ta paremaks läheb. Selles mõttes, et meie ütleme, Euroopa poliitikud on suhteliselt vanad, nad ei adu interneti asju. Eesti omad on veidi paremas seisus, aga Hansip ikkagi möllab meil siin täpselt samasuguses vaimsuses. Ühesõnaga põlvkonnad peavad vahetuma ja igal tasemel selles mõttes, et mida nooremad inimesi me valime, seda suurem lootus on, et tekivab lõpuks ka see mõistmine, et kuidas internet toimib või kuidas inimesed võiksid seal elada. Ehk siis jõudu meile!